Parau nō te ʻaite, te mea hoa here mā fāriʻi mai teie nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō mahana 49 nō te ʻāvaʻe nō Tetepa i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī, terā mai te mau pōpō tāpeʻahia mai. Tē maitaʻi noa mai ra te ʻimiraʻa faufaʻa i te fenua nei, te reo teie o te peretiteni Moetai Brotherson i roto i te rururaʻa i te ʻāpoʻoraʻa rahi i teie poʻipoʻi, rururaʻa niuhia i niʻa i te parau nō te tāpura faufaʻa Pōrīnetia, nō te matahiti 2025, fāriʻi mai tātou i te faʻaterehau nō te tereraʻa faufaʻa ia Warren Dexter, ʻoia tā tātou manihini i roto i teie veʻa. Tē fifi ra te tei i te manureva Air Moana, tītauhia e 4 miria nō te paepae faʻahou i tāna mau tereraʻa ʻohipa, tē ani nei i te tauturu i pēheo i te hau fenua e te mau ʻona nō te fenua nei, tē pāpū hau i te 200 rave ʻohipa i haʻa ra i roto i teie tei i te manureva. Tei te fenua nei ʻo Dan, e ʻaito teie nō te tūʻaro MMA nō Niu Terani, ʻua tere mai ʻoia nō te mātaʻitaʻi i te fāito ʻaravihi o tō tātou mau māʻona, inaha e tupu te tataʻuraʻa tāpito MMA ananahi ia pō i niʻa i te tahua nō Toʻatā, fāriʻi mai tātou ia Heimanu Manutahi, ʻoia tē tono-roa-hia atu i te fare manaha i Punaʻauia. E nō te ʻiritiraʻa i teie veʻa nā tātou i roto i te rururaʻa te mau mero ʻāpoʻoraʻa rahi o tei tupu i teie poʻipoʻi nei nō te tuatāpapa i te tāpura faufaʻa Pōrīnetia, nō te matahiti 2025, ʻua haʻapāpū te peretiteni Moetai Brotherson, tē maitaʻi noa mai ra te ʻimiraʻa faufaʻa i ō tātou nei, ʻua topa te nūmera o te mau taʻata e ʻimi ra i te ʻohipa, ʻua maraʻa te parau nō te fāriʻiraʻa rātere, maraʻa atoʻa te moni o tei ō i roto i te ʻāfata turuutaʻa, nō te pae pātoʻi ra, ʻaita hōʻē ʻōpuaraʻa ʻāpī i ravehia, terā mai te mau haʻapāpūraʻa mai roto mai ia Esther Parot-Cordette. Tout ne va pas si mal. Je serais enclin désormais à dire que tout va bien mieux. Māuruuru rahi tō te peretiteni, ʻua maraʻa te faufaʻa roto a Pōrīnetia, 706 miria farāne, mea rahi te mau manihini i fāriʻihia i ō tātou nei, 261 tauatini nūmera nō te ʻāvaʻe Tiurai nō teie matahiti, ʻua fānaʻo te taʻata i te ʻohipa, ʻua topa mai te nūmera o te mau taʻata e ani nei te ʻohipa raro mai 9000, e ʻua maraʻa te moni i roto i te ʻāfata turuutaʻa i te fāito 7 i niʻa i te 100. ʻAita vau e parau nei e ʻua oti te ʻohipa, ʻua rave paurohia, tē vai ra rave rahi mau ʻohipa i mua ia tātou, te parau hoʻi ra nō te tautururaʻa tō tāua nūnaʻa i te pae nō te hoʻo o te māʻa, te parau nō te nohoraʻa, tā mātou ia e ʻōpua nei, e haʻamaraʻa faʻahou te tāpura faufaʻa, te OPH. Je tiens d'ailleurs à le dire, quitte à le redire une fois de plus. 25 miniti tō te peretiteni ʻōreroraʻa i mua i te ʻāpoʻoraʻa rahi, e ʻua vai noa ʻoia i niʻa i te mau ʻohipa o tē tupu na, ʻaore rā ʻo tāna i faʻahiti aʻena. Te mea ia e peʻapeʻahia ra e te pae iti. ʻIritiraʻa tā tātou i teie mahana, teie ʻōreroraʻa i teie mahana, tōna auraʻa mau e faʻaʻite mai te peretiteni o te hau fenua, e aha te ʻāveiʻa e tāna e tātara mai, e tāna e faʻaʻohipa i roto i tā tātou tāpura faufaʻa. E aha te mau fā, e aha te mau rāveʻa hau atu e nehenehe e faʻaʻohipahia, ʻaita hōʻē ā. Te mau paturaʻa o tei haʻahia mai, tē hope atu ra e ʻaita i monohia. ʻUa faʻataimehia e ʻua faʻanuʻuhia nā te hau fenua i te mau haʻamāmāraʻa tute a te mau taiete. ʻUa haʻafifi te reira i te mau taiete paturaʻa, te ʻohipa e te ʻimiraʻa faufaʻa. ʻUa tiaʻi na mātou i te hau fenua, ʻia mito ʻoia, ʻia faʻanaho i te mau ʻōpuaraʻa ʻāpī, e ʻaita e ʻōpuaraʻa ʻāpī. I te roaraʻa 90 mahana, i reira te hau fenua e hohora huʻahuʻa ai i tāna mau ʻōpuaraʻa rarahi nō te faʻahotu i te ʻimiraʻa faufaʻa. Mai tāna mau rāveʻa nō te ʻōroi i te ʻāpoʻo a te ʻāfata turuutaʻa i te fāito 10 miria farāne, i muri mai i tōna faʻaʻoreraʻa i te tute 1 i niʻa i te 100, nō roto mai i te TVA. Terā i te taime tē fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini, ʻoia hoʻi te faʻaterehau nō te tereraʻa faufaʻa, faʻaterehau, ʻia ora na. Juliano, māuruuru maitaʻi te fārerei i te taha mahana. Māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa mai tā mātou tītauraʻa. Faʻaterehau, te parau ra paʻi te peretiteni i teie poʻipoʻi i roto i tāna ʻōreroraʻa, ʻua ʻahune te mau mea atoʻa i ʻō nei i ō tātou nei, e aha tōna auraʻa? Tōna auraʻa, e te hiʻo, haere noa ʻoe i te hiʻo te mau reta tā te mea pū i mea, IEOM, ʻaore rā te SPF i pāpaʻi, tei niʻa tātou te faito maitaʻi i te pae tereraʻa faufaʻa. ʻUa tae te mau nūmera o te mau ʻohipa i te hepuhia, i te hōʻē faito teitei roa. E ʻua roa te mau tāpaʻo, tē faʻaʻite ia tātou, tei niʻa tātou i te hōʻē ʻā maitaʻi roa. Te auraʻa faʻaterehau teie ʻahuneraʻa, e tae roa ʻōna i teie matahiti i muri nei? ʻOia, tei niʻa noa mātou i te faʻahoturaʻa i te mau mea atoʻa tā mātou i rave, ʻia ʻite mai ʻoe i roto i tā tātou tāpura ʻohipa i mitohia nō te matahiti a muri nei. Tei niʻa tātou i te faito 152 miria farāni te pae nō te tereraʻa parau fonctionnement. E te pae o te mau paturaʻa, ʻua rau te 32 miria, te hōʻē faito, mea hau i te matahiti 2024. ʻUa faʻaʻite te peretiteni ē, tē maitaʻi noa mai ra te ʻimiraʻa faufaʻa i ō tātou nei, terā atoʻa tō ʻoe manaʻo? Terā hoʻi, mai tāʻu i parau ra, tē maraʻa noa atu ra te moni i ō mai roto i te ʻāfata, nō te mau tute iho ā ra. ʻIa rave tātou e faʻateʻoteʻo i teie vāhi, nō te mea ʻua ʻite tātou i te rahiraʻa o te moni nō ʻō mai, nō roto mai i te inflation, te auraʻa ra, te maraʻaraʻa o te moni hoʻo i tō tātou nei fenua, e tā mātou i hinaʻaro nō roto mai i teie nei ʻōpuaraʻa, te tāpura faufaʻa nō te matahiti a muri nei, ʻia faʻahoʻi te moni i roto i te huiraʻatira. Hōʻē noa hiʻoraʻa, i roto i te 152 miria tā i parau nei i roto i te tereraʻa faufaʻa, ʻua hau te 24 miria i faʻahoʻihia i roto i te huiraʻatira nō roto mai i te mau tāʻatiraʻa, i roto ānei, pae ānei tō tiare, ʻaore rā te tōʻaro e te vai atu ra. Te faʻatere ʻua faʻataimehia nā te faʻatereraʻa fenua te parau nō te haʻamāmāraʻa tute, tē fifi ra te mau taiete paturaʻa i ō tātou nei, te auraʻa e fifi te ʻimiraʻa faufaʻa i te mau taime, i te mau matahiti i muri nei. Tē vai ra, ʻaita, i te fifi, tei niʻa roa mai tāʻu i parau ra, nō te matahiti a muri nei, tē vai faʻahou ra te tuhaʻa moni i faʻataʻahia nō te mau taiete, te faito 30 i te pae nō, 30 miria farāni i te pae te mau paturaʻa. Te fifi tā rātou i fārerei, tei niʻa noa te ʻaufauʻraʻa i tā rātou mea parau facture i faʻaʻitehia te mau ʻāvaʻe atoʻa, te tahi mau taime, e tōpūpūhia paʻi nō te mea ʻua ʻere aʻe te hōʻē haʻamāramaramaraʻa, ʻaore rā hōʻē mea, hōʻē papier, nō reira e faʻataimehia te ʻaufauʻraʻa. Faʻatere, ʻo tē hope atu ra te tahi mau paturaʻa, ʻo tei haʻamatahia mai, e monohia te mau paturaʻa i te mau mahana i muri? E, tē vai atu ra, ʻua faʻaʻite te peretiteni i te poʻipoʻi e te ʻōpuaraʻa, e pihaʻi iho noa ia ʻoutou te, moʻe atu ra ia ʻoutou te iʻoa, te ʻōpuaraʻa fare haʻapiʻiraʻa i te pae nō te roro uira, e i te mau tāviriʻa hōhoʻa, nō te mea tē manaʻo nei te peretiteni, mea faufaʻa roa te mau ʻohipa, e nehenehe e fānaʻo tā tātou mau tamariʻi, i roto i teie nei tuhaʻa e piti, te roro uira e te mea, e te tāviriʻa hōhoʻa, audiovisuel. I roto, nā roto paʻi i te faʻaʻoreraʻahia te tute TVA 1%, e? Tō tiare, te tute tō tiare, tītauhia 10 miria nō te ʻōruiraʻa i teie ʻāpoʻo e vai ra i roto i tā tātou fare turutaʻa, haerehia i teie 10 miria nō te faʻaʻī i teie ʻāpoʻo. Hinaʻaro e tāmahanahana te taʻatoʻaraʻa i teie nei tumu parau, nō te mea mai tāʻu i parau i roto aʻe ra, tā tātou tuhaʻa moni e vai nei i teie mahana, tei niʻa noa i te hōʻē faito teitei, nō te mea, mea rahi te moni i ō mai roto i te ʻāfata nō roto mai te mau tute. Te auraʻa ra, ʻua faʻaʻorehia teie tute parauhia, tute tō tiare, e nā mātou ia e faʻananea nō roto mai te tahi atu mau tute, e tātou e haʻapeʻapeʻa. Te auraʻa haʻamauhia te tahi mau tute ʻāpī? ʻAita, ʻaita au i te hāmani mea te tahi mau tute ʻāpī, inaha, mea rahi ʻana te moni i noaʻa mai nō roto mai tā tātou mau tute e vai nei. Māuruuru maitaʻi faʻatere nō te mau pāhonoraʻa mātāmua, faʻaea noa mai ʻoe, i roto mā te miti fārerei ā tāua. E mai tei fārereihia atu i roto i tā tātou veʻa i napō nei, tei roto te manureva Air Moʻoria i te fifi i teie mahana, tē tītau ra ʻoia 4 miria tuata farāni nō te tāpeʻa i tāna ʻohipa, tē ani ra te taiete i te tauturu, nō roto mai i te hau fenua, e te mau ʻona atoʻa e pārahi ra i te fenua nei, e tō parau tei haʻapāpūhia mai e Mere Teatohu. ʻA piti matahiti teie nei tō te taiete manureva Air Moana te ʻiritiraʻa, e ʻua haʻamata aʻenei i te fifi rahi, e riro ʻoia i te ʻōpani. Noa atu, ʻaita i haʻamauroahia, nō te mau tiʻa faʻatere, ʻaita te taiete e nehenehe e rere faʻahou mai te peu, ʻaita te mau ʻona e tauturu. 4 aʻe miria moni farāne i teie ra iho ā taime. E ʻere hoʻi ia mea maitaʻi hōʻē taiete topatari ra, nō te mea e rave rahi hoʻi moni tā rātou i tuʻu i roto, tā rātou atoʻa i hinaʻaro, maoti rā ʻia vai te hōʻē tere ʻāpī nō te feiā hoʻi nō ʻō nei. Tiʻaturi paʻi ia e roaʻahia mai te tahi rāveʻa nō te haʻapaʻuma faʻahouraʻa. Nā Bora mai nei māua, e hoʻi mai māua i te tātou nei fenua, nō Air Moana, e ʻere mea ʻōhie nōna, e? Teie nei, nā tātou atoʻa paʻi e tauturu iāna, e? E māʻiti atoʻa paʻi ia Air Moana nō te reva atu i te mau motu, e? Ara, te reira paʻi. Mea māmā roa. ʻAe, mea māmā, e tīteti, e? Venez avec Air Moana, mea mā, tauturu, e ʻa turu te tō tātou. Māuruuru. Tē fifi nei te taiete i roto i tāna tiʻaʻauraʻa e ʻaita te moni e ravaʻi faʻahou ra. I mua i te mau tauturu tā te mau taiete mai Air Tahiti, i mua atu te mau tauturu tā rātou mai iā Air Tahiti Nui. Tā te hau fenua i tuʻu i te moni. Tē piʻi atoʻa ra te mau tiʻa faʻatere o Air Moana i teie mahana. ʻA tauturu atoʻa mai mātou, nō te mea 240 rahiraʻa roa e ʻohipa e vai ra, e nehenehe ananahi, tei roto i te aroā purōmu, ʻaita e ʻohipa paha. I te pae o te faʻatereraʻa fenua, ʻua ineine. Tō mātou taeraʻa mai, ʻua ʻōpanihia te parau nō te haʻamāmāraʻa tute i niʻa i te mau ATR e te faʻatereraʻa hau tahito. ʻUa tātara faʻahou mātou teie haʻamāmāraʻa tute. E ʻa tahi, ʻa piti, ʻua haʻamaraʻa mātou te parau nō te tauturu mai roto mai teie pū Sofidep, e pū teie a te hau fenua. E ʻua haere faʻahou mātou i roto i te tautururaʻa i teie mahana. Tei roto rātou te māʻimiraʻa te tuhaʻa moni nō te haere mai haʻanavaʻi, nā rātou hoʻi e ʻimi mai. I tōna pae, ʻua tohu te MEDEF teie fifi fārereihia e Air Moana i teie taime. La compétition. Mea au iho ā ʻia faʻatito-anaʻe-hia te mau taiete. Te vāhi rā ʻaita e tano ra, te parau ia nō te utaraʻa nā niʻa i te manureva. I tōʻu manaʻo ʻaita e nehenehe e hau atu i te hōʻē taiete manureva. Mea au iho ā ia te topa ra te titeti manureva, ʻua fānaʻo te rahiraʻa te fifi i teie mahana, ʻoia hoʻi e nehenehe ʻōna piti taiete e topatari nō te mea i teie matahiti i maʻiri, ʻua pau atoʻahia ʻo Air Tahiti. Nō ananahi, ʻua haʻapāpū mai te peretiteni Brotherson i te mau tere a te taiete Motolink i roto i tō tātou nei mau motu. Tere nō te tono te mau fereti. Terā faʻatere o te faʻaroʻo ra tāua te fifi ra teie taiete manureva a Air Moana, ʻa tē vai ra ānei te tahi mau rāveʻa nō te tautururaʻa iāna, inaha tē ani ra ʻoia 4 miriā toata farāne. Mai tā te peretiteni e faʻaʻite i roto i te haʻapurororaʻa, mai tō mātou taeraʻa mai te faʻatereraʻa o teie nei fenua, te ʻāvaʻe nō mē, matahiti 4 i mua nei, ʻua tūtava noa nei mātou te paʻepaʻe teie nei taiete, mai tāna i faʻaʻite, ʻua hōroʻahia te haʻamāmāraʻa atu te défiscalisation i tā rātou mau manureva, ʻua ani atoʻa mātou iā Sofidep ʻia tuʻu atoʻa mai e 500 mirioni i roto i teie nei taiete nō te tauturu. E i te hopeʻa, ʻua ani mātou i te hōʻē, tā te tahi mau ʻaivānaʻa, nō te faʻaʻite iā tātou, nehenehe ānei tātou e tauturu hau atu, e nā ʻō mai nei rātou, e mai te peu e tuʻuhia 4 miriā i roto i teie nei taiete, e nehenehe ʻōna e ora, e ora roa. Nō reira mātou, ʻua faʻaau mātou i te taiete, ʻia tuʻu paʻi i te hau fenua 1 mirioni, e nā te taiete e faʻananea te toe a te 3 miriā e vai nei, e toe nei. Faʻatere Hau. E nehenehe ānei te hau fenua e tauturu i te taiete, nō te mea, teie taiete, e taiete teie, e ʻere nā te hau. E nehenehe atoʻa te ʻōpaniraʻa ia au te ture, nehenehe tātou e tauturu. Terā rā tā mātou e faʻaʻite, hinaʻaro atoʻa i tāmahanahana iā Air Tahiti, mai te taime e manuia mai e te taiete, e tātara te hau fenua tāna miriā, e ʻāfaʻi i te tahi atu mau vāhi. Tā mātou e tiʻaturi pāpū mai te haʻamataraʻa, nō roto mai ia te faʻatitoraʻa te mau taiete, nā roto i te tataʻuraʻa, e faʻatopa i te moni hoʻo, ʻua ʻite tātou te maitaʻi nō ʻĀti Huiraʻatira nō roto mai teie nei taiete ʻāpī, ʻānei e te Air Moana i tae mai, tei niʻa noa te faito teitei noa ra i te mau tārifa nō te haere i roto i te mau taʻamotu, nō reira mātou e hinaʻaro i pāturu mai te haʻamataraʻa. Terā faʻatere, 3 miriā te ʻāpoʻo atoʻa e vai ra i roto iā Air Tahiti, mea nāhea tōna faʻanahoraʻa? Terā atoʻa te tahi vai fifi roa, nō te mea, i roto i te faʻatitoraʻa, tē hinaʻaro paʻi e hōʻē faʻapohe ia te tahi. ʻAita atoʻa mātou e nehenehe e vaiiho noa mai terā, tē vai ra, ʻaita ʻo tē vai ra ʻōpuaraʻa faʻaʻāpīraʻa tāna mau manureva, Air Tahiti. ʻAita atoʻa mātou e nehenehe e pūrou te mata, e tītauhia e tauturu atoʻa nō roto mai te haʻamāmāraʻa tute pēnei e paha. Māuruuru maitaʻi e faʻatere Hau tō ʻoe fāriʻiraʻa e haere mai i niʻa i tā tātou ʻāfata teata, māuruuru maitaʻi. Māuruuru. I mua i te ʻohipa tiʻa ʻore o tei ravehia e te hōʻē pupu taureʻareʻa inanahi nei, tō rātou haʻavareraʻa i te pū JRCC, tē vai ra te hōʻē poti i tua, ʻua ʻino te mātini, 10 tiʻahapa rahiraʻa taʻata i niʻa iho, ʻua faʻariro teie mau taureʻareʻa i teie ʻohipa ei ʻohipa haʻuti nā rātou, nō te pū JRCC rā, e ʻere roa atu ia i te tahi ʻohipa haʻuti, ʻua tonohia nā rātou e toru poti i tua, nō te tāmataraʻa e haere faʻaora mai, ʻua faʻaʻohipa atoʻa hoʻi te tōmitera teitei i te manu tautau nā te reva te Dauphin, nō reira, i mua i teie mau ʻohipa tiʻa ʻore e tuʻuhia teie mau taureʻareʻa i mua i te ture, e riro rātou i te faʻautuʻahia. Faʻaroʻo mai tātou i te manaʻo o Alex Génicaud, faʻatere teie nō te pū JRCC, uiuihia tōna mau manaʻo e Heimanumanu Tahi. Non, elles doivent pas se produire parce qu'elles mobilisent inutilement des moyens. ʻEiaha roa atu hōʻē ʻohipa mai te reira ʻia tupu, i te mea ē, e tuʻuhia te mau rāveʻa atoʻa nō te ʻume mai i teie pupu o te fifi. ʻAhani paʻi ʻua tupu te hōʻē fifi tāpiri noa mai i teie fifi, e taerehia mātou. ʻEiaha atoʻa e haʻamoʻe, e rahirahi atoʻa te feiā e tāpapa nei i teie nei mau fifi, i tōʻu manaʻo, terā te ʻohipa e tiʻa ʻia tāpeʻa mai. Là, pour moi, qui est la plus importante et la plus impactante. I te pae nō te tūʻaro 126 rahiraʻa māʻona hoe vaʻa ʻo tei rave i te rēni faʻarevaraʻa nō teie ia tataʻuraʻa Hawaiki Nui Vaʻa Solo, ʻo tei tupu i teie poʻipoʻi, hōroʻahia te faʻarevaraʻa i Tautira nō te hoe tiʻa mai Hitiaʻa, nō te hōʻē ātearaʻa 22 kirometera, hoeraʻa paʻari teie inaha ʻaita e mataʻi, e pūai atoʻa hoʻi te mahana, tē pāpū te māʻona tātaʻitahi, tāna ʻaveiʻa nō teie nei ia hoeraʻa, nō teie rā tuhaʻa mātāmua, haruhia mai te tiʻaraʻa mātāmua e Kyle Taraufau, ʻāpeʻehia i muri mai e Hotuiteraʻi Poroʻi, e nā Hitiroa Maza, i mau mai te tiʻaraʻa toru. Faʻaroʻo mai tātou i tō rātou mau manaʻo uiuihia e Andy Ebb. E te ʻare teie nei e. ʻUa ʻite vau i te nātiraʻa e, mea te mahana e, mea paʻi, e nā manino paʻi, e hui mataʻi tāʻori paʻi, e teie nei tā. Māuruuru maitaʻi terā ʻo tiʻaturi paʻi tāʻu ʻaveiʻa e. Māuruuru. Merci, māuruuru. Hoeraʻa paʻari tō te mahana, ʻua mānia roa te miti, ʻua pūai tō te mahana, ʻaita, ʻua ʻoaʻoa ra, ʻua roaʻa te rē piti, nā muri noa mai tōʻu hoa Kai Tarofo, e tā mea roa nō tō mātou pupu tīmē Tahiti Vaʻa, e te toa ra i oti, piti mahana toe, e tāpeʻa noa i teie haereraʻa, e tāmata e tāpeʻa teie rē piti, ʻaore rā haere i terā rē mātāmua. Ananahi e tupu te piti nō te tuhaʻa nō teie hoeraʻa, hōroʻahia te faʻarevaraʻa i Hitiaʻa, hoe tiʻa mai Mahina nō te hōʻē ātearaʻa 27 kirometera. Faʻaea noa tātou i roto i te parau nō te tūʻaro, e tupu te tataʻuraʻa Tahiti Fighting Championship, ʻoia hoʻi te tabuto MMA ananahi pō i niʻa i te tahua Toʻatā, 10 tiʻahapa motoraʻa o tei tārenahia, ʻua tāpapa roa mai te ʻaito ra nō te fenua Niu Tarani ʻo Dan, inaha tei roto ʻoia i te ʻānaʻiraʻa, ʻoia hoʻi te tiʻaraʻa 10, i roto i te tataʻuraʻa UFC, terā mai tōna parau, i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai Désiré Teivao. Mea nā te fenua maritime ʻo Dan, ʻua tiʻa atu ʻoia i roto i te hōʻē tataʻuraʻa tabuto MMA. Ananahi, e tiʻa mai ʻoia i te tahua nō Toʻatā, nō te tataʻuraʻa Tahiti Fighting Championship. E mai te mau tataʻuraʻa atoʻa e tupu ra i te ao nei, tīaʻi ra ʻo Dan, e aha te huru te faito o te mau māʻona nō te fenua nei. From TFC, I'm expecting a good show. Tiʻaturi ra vau e patoraʻa faʻahiahia mau te tupu ananahi, rahi tōʻu ʻoaʻoa ʻia fārerei i te mau taʻata māʻohi, rātou i hoa e au nei teie tūʻaro, inaha te MMA teie te tūʻaro e au roa hia e au. Which is MMA. Ananahi, e pae motoraʻa faito teitei o tei tupu. I roto i te tuhaʻa nō te main event, e faʻaū atu ʻo Teiki Natua ia Chase Escam nō te fenua Tarifonia. I te matahiti i maʻiri, ʻua mau tōna nā ʻaito e piti i niʻa i te tahua nō Toʻatā, e ʻua ʻai faito noa tā rāua taiʻo. Te auraʻa, teie motoraʻa e tupu ananahi, e motoraʻa faʻahoʻi teie. Tē tiʻaturi ra vau teie motoraʻa tā Teiki i roto i te tuhaʻa main event, e tiʻaturiraʻa rahi tōʻu ʻia tae i te hōʻē mahana e tataʻu atu te hōʻē tamariʻi Tahiti i roto i te tuhaʻa UFC, mai te peu e tupu e tāpapa roa vau e mātaʻitaʻi, e mai te peu e nehenehe tāʻu e tauturu e toro vau i tōʻu rima. Nō reira, ʻeiaha ʻia moʻehia, tāpapa atu i niʻa i te tahua nō Toʻatā ananahi hora 4 i te tāraʻa mahana, nō teie tataʻuraʻa MMA. E tē fāriʻi ra tātou i te taime ia Hemanu Manutahi, ʻoia tei tonohia atu i te fare Manaha e vai ra i Punaʻauia. Hemanu, ʻia ora na paʻi tō tāua fārereiraʻa i te pō. E riro ra ē, e teie pō e ravehia ra te parau nō te faitoraʻa i teie mau māʻona. E, ʻoia mau e Juliano, e taiʻo nei māua Désiré i te ʻoire nō Punaʻauia, i roto ʻoia i te tuhaʻa o te fare ia Manaha, e mai tā ʻoe i ʻite mai ra e Juliano, i muri noa mai au, tei roto ia taua nau māʻona nō te fenua nei i te faitoraʻa i tō rātou nei tino, i te mea, pei mātarohia teie i roto i te faʻanahoraʻa tabutoraʻa MMA i te fenua nei, e faito iho ā te mau māʻona i tō rātou nei kiro, hou, ʻa faʻaū atu ai rātou, rātou iho. Nō reira, e Juliano, te tahi atoʻa parau o tāʻu e nehenehe e parau atu iā ʻoe, ʻua tae tino roa mai te mau māʻona nō te fenua Marite, nā reira atoʻa mau māʻona nō te fenua Aotearoa tei tāpapa roa mai i teie faʻanahoraʻa, i te mea e tupu teie nei faʻaūraʻa i rotopū ia rātou i te tahua nō Toʻatā, Ananahi pō i te hora 5:30 e haʻamata ai teie fārereiraʻa i roto pū i teie mau māʻona. Nō reira, teie hora nei tāua e parauparau e Juliano, rave rahi feiā o tei ʻāmui mai i roto i teie nei fārereiraʻa, maori rā, te faʻaitoitoraʻa ia i tō rātou nei kiro. Nō reira, Juliano, terā te tahi mau manaʻo o tāʻu e nehenehe e parau atu iā ʻoe i teie taime nei, mai te fare Yamanaha nō Punaʻauia nei, ʻo Manutahi teie, mai Punaʻauia nei, mai te fare Yamanaha, nā Tahiti Nui Télévision. Māuruuru maitaʻi e Heimanu nō teie mau haʻapāpūraʻa. Faʻaea noa tātou i roto i te parau nō te tūʻaro, faʻahiti mai rā tātou i te parau nō te tataʻuraʻa taʻahiraʻa pereʻoʻo taʻataʻahi, Tour Tahiti Nui, nō te tuhaʻa hitu, ʻua faʻanahohia te reira, ʻua faʻanahohia te reira i te motu nō Moʻorea, taʻahiraʻa haʻati iā Moʻorea e piti taime, nō te hōʻē ātearaʻa 120 kirometera, ʻua faʻaʻite mai te mau māʻona i tō rātou pūai, nō te tītau i te tiʻaraʻa mātāmua, terā rā, ʻo Damiel Ridel nō te pupu Vélo Club nō Porapora, ʻo tei haru mai te tiʻaraʻa mātāmua, 2 hora 42 minuti, tei mua ʻoia iā Andrew Collet e iā Victor Boa, ʻāreʻa te piriaro ninamu, te mau noa, te piriaro reʻareʻa, tē mau noa hia ra te reira, e tae mai teie mahana e Ryan Lacheny. Ananahi, te tuhaʻa vaʻu ia nō teie nei tataʻuraʻa i tupu ā te reira i Moʻorea, 120 kirometera o tei tārenahia, te vāhi tāpaeraʻa, i niʻa ia i te haʻapaʻumaraʻa e vai ra i Belvédère. Terā mau nā teie atoʻa parau e faʻahope roa i tā tātou veʻa nō teie pō nei, roto noa maʻa taime i te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Emma Mathieu, fāriʻi atoʻa mai ʻoia i tā tātou manihini, te faʻatere nō te tereraʻa faufaʻa. Ananahi, e te roaraʻa nō te hopeʻa hepetoma nā Mata iho ra e rauti mai tā tātou veʻa, nō ʻō nei pō monirē tātou e fārerei faʻahou ai. Te aroha ia rahi, pārahi ana ra. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.